kao pravilo vere i obrazac krotosti i učitelja uzdržanja objavite stadu Tvome istina. Zbog toga si smirenjem stekao visoke počasti, a siromaštvo bogatstvo. Oče Tihije, moli Hrista Boga, da spase duše naše. Zapevajmo verno svi narodi, božanskome Ftihiju, i sa ljubavlju ga proslavimo, kao velikog pastira, služitelja i učitelja, premudrog i progonitelja jeresi, jer on moli Gospoda za sve nas.